IFM News. Lokal. Nagpalagip iti Department of Trade and Industry karay ti agtagikwa ti pastek negosyo nga day ti gandat na nga gipangato ti presyo ti magata nga. Inyo na unay ni Provincial Director Amelia Galvez iti Department of Trade and Industry insigida nga maisyuan iti letter of inquiry ti siya sinuman ang maduktalan nga aglabsing iti nasaw a banaga. Kunana, kasapulan na sumbatan daytoy ti negosyante no apay na aramid na iti panangipangato ti presyo. May naigitiray toy naigyat iti panagmonitor ti Department of Trade and Industry karay ti presyo iti agduduma pasdek negosyo ti magata nga tapno masiguro nga awan iti manggundaway iti krisis a mapaspasarana. With the declaration of the energy crisis, syempre kat napapigsamanon iti pinag-monitor mi at syempre yan ang required naman sa amin at saka yan talaga yung trabaho namin and it is mentioned in the uplift yung sa program relative to the energy crisis that the DTI will help particularly in the monitoring of prices para ma-stabilize walang magbebenta ng mataas at saka to check also on the supply of the commodities para ma-ensure na may maibenta at may mabili ang ating mga consumers. Awan mo tayo tinadlawan tayo, may natili tayo nga nag-hoard. Ay, awan mat kasi kwan pa rin within the normal naman yung buying ng mga consumers natin. Okay, ma'am, ngam na kaso nga adaday ti matiliwan tayo ito, ano da mai-report nga gipangato iti presyo da kadito itapta krisis, ma'am, ana da iti panusa kadakwada. Okay, so hang kami gamin mabalin nga agi-issue iti notice of violation no kastoy nga adatay ti state of emergency anya, so we will just issue letter of inquiry. Meaning the establishment nga ma-issue ti letter if it should respond to us ano ang mga rason bakit sumbatan na no anya dijay maited nga naging sort of violation na. Ganon. Kabayatan na, inbatad ni Galvez sa awan pa'y tinaduktalan nga nag-hoard when nagidulin karay ti magatang ditoy probinsya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.